Cisza. Józef z Galilei, z miasta Nazaret, z domu Dawida. Zapisałem. To następne. Ja jestem. Zapadł wieczór. Maria czuła, że niebawem nadejdzie dla niej czas rozwiązania. Razem z Józefem poszukiwali miejsca, gdzie mogłoby się narodzić święte dziecię. Nie ma już miejsca. Poczuj się za miastem. Nie otwieraj.
i Józef błądzili wokół Betlejem, aż wreszcie znaleźli ubogą stajenkę. Nie była pałacem, ani miejscem godnym Syna Bożego, ale była przytulna i ciepła. Zamiast wygodnego łoża stał tam żłobek, a za pościel służyło sianko. Zbudźmy po pacierzu i połóżmy się do snu. Ludzie potrążyli się we śnie, wiatr ucichł, nastała wielka cisza, świat wstrzymał oddech, aż nagle... Pastuszkowie, pastuszkowie, czemu jeszcze śpicie? W stajence w Betlejem narodził się Jezus, wasz Pan i Zbawiciel. Zabierajmy owce, biegnijmy do Betlejem. Dostajemy, dostajemy,
nocy narodził się Jezus, o którym mówili prorocy, gość oczekiwany i przepowiadany. Hurra! Cisza, dzieci, cisza! Przestańcie hałasować! To nas tam zaprowadź! Spokojnie zasnął, byś do ojca się przytulił.
Mario, kto by pomyślał, że Syn Boży w stajni się narodzi? Ciszej, Józefie, ktoś nadchodzi. Dzieciąteczko nie może jeść gruszek, od gruszek boli je brzuszek. Mario, spogar dla Józefa, dla dzieciątka możemy zaśpiewać i ułożyć wierszyk. Kto pierwszy? Ja zaczynam. Przyszedłeś do pasterzy jak pastuszek, nie masz kołyski ani kieluszek, ani grzechotek, ani zabaw. Przyjmij więc ode mnie, Panie, bukiet stokrotek, sto płatków śniegu i sto uśmiechów. Trzej królowie poszukują drogi do Jezusa. Która z was ich poprowadzi? Ja będę tą gwiazdą. Natychmiast ruszam w podróż, będę świecić bardzo jasno. Mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Gdy to usłyszał, król Herod przeraził się. Natychmiast pojawił się diabeł. No, Herodzie, chyba nie przesadzę, jeśli powiem, że niebawem stracisz władzę. Mam dość tego, muszę zgłonić króla żydowskiego. Trzej królowie mnie tam zaprowadzą. Tylko najpierw smaruj się sadzą. Jak mi radzisz? Diabeł. Herod przywołał do siebie mędrców i podstępnie poprosił, by wskazali mu miejsce pobytu Jezusa. Drodzy przyjaciele, gdy będziecie wracać, to wiecie, gdzie on się znajduje, bo chcę mu złożyć pokój. Jej!
to znajdziemy, to ci doniesiemy. Nie będziemy kłamać. Trzej królowie ruszyli w drogę, a gwiazda betlejemska prowadziła ich w ciemnościach nocy. Nazywam się Medwiak. Kadzidło dla mojego pana niech będzie symbolem oddania. Baltazar, to moje imię. Przynoszę wiele dla Syna Bożego, a pana mojego. Monarchowie złożyli dary i udali się na spoczynek. Drodzy monarchowie, chciałbym wam poradzić, byście nie wracali do Heroda, gdy się dowie, gdzie się zapragnie je zgładzić. Tymczasem nadciągają kolejni pielgrzymi. A po wychej na lista obwieścił na lekonie, Kraków się rozdzwonił chińskimi dzwonami. Na to było zbawienie. Krakowiacy jak Wisła płynęli ku tobie, przybyli i patrzą, a ty leżysz w żłobie. Panie, oto chleka cały świat przed tobą. Pod świat trzaby to serce oraz polską mową. Całym złotem Krakowa ozłocimy stajenkę, aż się stanie pałacem. Tylko unieś Panie rękę i nam błogosław. Już tyle pałaców i zamków runęło ich wszędzie, a stajenka jak była, tak będzie. Kristus się rodzi nas pociąga.
dawny zwyczaj bywa wszędzie, przybywamy po kolędzie. Hej, kolęda, kolęda. Idziemy, bracia, w drogę z wieczora. Wstąpimy najpierw do tego dwora i będziemy śpiewać wszędzie tak wesołej kolędzie. Dalej, bracia, przystępujcie, tym tu gościom kolędujcie. Może kolędę tu dostaniemy, jak nam nie dadzą, odejdziemy i będziemy rozgłaszali, że tu skąpcy nic nie dają. Hej, kolęda, kolęda. Kiedy król Herod królował i nad wiekami panował, wówczas się Chrystus rodził, by cały świat oswobodził. Nie tak prędko, nie tak prędko, Jezusek mały ciebie swobodzi. Do mnie, sługi ciemności, do mnie, kumo kostucho. Ostrzę swoją kosę i o rozkazę proszę. Będziemy mieli pełne ręce roboty. Widzisz, kumo, tego nieboraczka w koronie na głowie? To sam Herod we własnej osobie. Tańczę doskonale, chociaż nie mam ciała. Już wkrótce z tobą, królu, będę tańcowała. Jestem królem, jakiego świat nie widział. Mam pieniądze i władzę. Tańczyć z tobą nie będę. Do więzienia cię wsadzę. Ja po czurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Takim królom ścinał głowę i ścinała będę. Oj, biada mi, biada. Wszystko tobie oddam, najcudniejsza pani. Weź moją koronę, złoto, klejnoty. Nie masz, ty nie masz do tańca ochoty. Źle czyniłeś, grzeszyłeś, dzieciątka zabiłeś. Na cóż twe litość błaganie? Uśmiechnij się, mój panie. Dziś zatańczysz z szatanem. No, a teraz ze mną powróć. Za twe grzechy, za twe zbytki. Chodź do piekła, boś ty brzydki. Jeżeli to wesleje pasterze, grają skocznie dzieciom deszczu na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Bez władzy twierdz i złota świat odmieni król żywota. Pan oraczy i pasterzy, co w człowieka świętość wierzy. Na bezdroża uroczyska i gwiazda drogowska błyska. Poprowadzi w kraj nieznany trzy królewskie karawany. Niewzdumione zajrzy twarze, gdy ich cel podróży wskaże. Padną władcy na kolana, ołtek synów cieśli pana. O radosna wieść! Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i staroświecka. Świeciła wigilijnie, każdy zna ją od dziecka. I przyszli niemagowie, już trochę postarzali, lecz wiejscy kolędnicy, zwyczajni chłopcy mali. Chwycieli za promienie, jak dzwonnicy za sznur, ażeby śliczna gwiazda nie uciekła do góry. Zrodził się tej nocy Pan nieba i ziemi. Przyjdą po kolędzie do chałup, będą wyśpiewać kolędę pastuchy. Zrodził się w tej nocy Pan nieba i ziemi, hej, lasy wyśpiewają, a my razem z nimi. Góry nasy, góry, chole nasy, chole, nikt cię jest tak nie kocha jak my, górole. Kosty przyniósł dla dzieciątka dar swój jaki taki, a my cóż my mu zaniesiemy, suzy i chudziaki. Jak on nie mamy, chyba mu zagramy. Na tym kto umie, a mu zaśpiewamy. I no tylko mu zagramy. Hej, maluski, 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 kieby rękawicka, a boli też jakoby, jakoby kawałeczek smycka. Śpiewajcie, śpiewajcie mu, małe. Małemu,
twój tatuś kochany, kochany, nie wygonią ciebie. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. A tam gdzieś w oddali światełko się pali, w mizernej, cichej stajence lichej, Jezusek malusieńki w ubogiej sukience płacze w tej stajence. A nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Wdzięcznie śpiewają, radośnie mu grają i na dzwonkach brzęczą. W tę cichą noc i pełną chwały błogosław szkole, Jezu mały. Wspomagaj nauczycieli, by mądrość siać umieli. I tych, co z wiedzy czerpią, by była dla nich ważną i świętą. Święta, święta, dobry wspólny czas, wielka radość niech połączy nas. Biały obróz i mały Jezusek, gwiazdy, blaski, anielskie pienia. Zasiądziemy przy stole białym i popłyną dobre życzenia. Gdy opłatkiem dzielić się będziemy, pokój spłynie na ziemię całą, bo jak chleba dobroci trzeba, by serca odpoczywały. Za kolędę dziękujemy, zdrowie, szczęścia, finszujemy na ten nowy rok, na ten nowy rok. Żebyście jak pączki w maśle się pławili i się nie kłócili, dobrze jedli, pili, żebyście długo żyli, a po śmierci w niebie byli. Żeby